Niany ataoko fa mikasiky ingay Black 2 tsy teto moa za tamin'ny kombanazy any adodo hitatsika tsara fa maratra ingay ao adso satrikinao Black 2 adso satriky fa io tsy mety asitiky tsy magneky ingay tsy maintsy ady fo nandeha tervizy no moaly nandeha tervizy niany rehefa avy an-tragno nisy tompony andraikitry ray aman-dreny docteur ni zahy deva tsy keny docteur izy miady fa na zegny na tsy zegny Black 3 ayo Black 3 ya anao Black 2 anao tsara namitaka vahoaka na be teto anao mandaova sisiny izahan'olo fa mankory be eo maro be zegny olo mieritreritry fa malaigny Black 2 na vaky izy teto raha reko tantara tsika jiaby nahita raha nataony teto mititeza amin'olo igny anao allo zahava fa olo matoky anao vahoaka na be eto mba hajanga ny ratra zay nahazo izy misaotra tompoko Iwa atkano Diago arbitre voiteza coupe ni atao refa manoga filode
Sili e Barborevo, Necrode, Angel sul Tegna Bilbeta Vela. Irorere.
mutia mande ale kuzamande ayesi maromo komo romo chupa romo kawiti alefa ayesi maromo komo romo chupa romo kawiti alefa kawiti ayesi maromo komo romo chupa I'm gonna
Samby nagnano roe hitatsika fa samby tsaro atsika amizay ampatsary le amoregny hity final par-poule atsika io hitatsika fa zazaka amin'ny lasinainy Doudou NGB zaza amin'ny lasinainy nity fair play atsika